Олохпутугар олук уурбут оскуолабыт диэн кинигэ сүрэхтэниитэ. 2022 сыл кулун тутарга Бордоҥ орто оскуолатын бүтэрбиппит 50 сылыгар таһаарбыт кинигэбит презентацията икки сиргэ ыытыллыбыта. Валентина Васильевна Попова аатынан музейга Бордоҥҥо уонна Якутскай куоракка Ойуунскай литературнай музейыгар. Биһиги кылаас 1972 сыллаахха Бордоҥ орто оскуолатын бүтэрбиппит. Кылааспыт салайааччыта РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Октябрьскай революция уонна норуоттар доҕордоһуулара уордьаннар кавалердара Валентина Васильевна Попова буолар. Хас биирдии киһи дууһатыгар, олох киэҥ аартыгар иитэн-үөрэтэн таһаарбыт күндү оскуолатын туһунан сырдык, ыраас өйдөбүл хаһан да ааспаттыы иҥэн сылдьара баар суол. Ол сиэринэн биһиги Бордоҥ орто оскуолатын бүтэрбиппит 50 сылыгар бу ахтыы кинигэни таһаарарга сананныбыт. 50 сыл устата тапталлаах оскуолабыт олох тэтимин кытта тэҥҥэ сайдан, үгүс үтүө үгэстэрдээх, Айымньылаахтык үлэлиир учууталлардаах буолан, тыһыынчаннан ыччаты билиигэ-көрүүгэ угуйа турдаҕа. Ахтылҕан санааҕа куустаран, оскуолам боруогун атыллаан, Бордоҥҥо үөрэммит сылларым ааннарын аһаммын киирэбин. Олоххо мин суолбун булларбыт учуутал убайбын көрсөммүн, махтанан илиибин уунабын, эдэр саас дьолунан тыынабын. Ааспыт үйэ 60-70 сылларыгар Бордоҥ орто оскуолатыгар ханнык директордар, учууталлар үлэлээн ааспыттарын, туох интэриэһинэй түгэннэр, тэрээһиннэр ыытыллыбыттарын, оччотооҕу оҕолор тугунан үлүһүйэн, оонньоон-көрүлээн ааспыттарын, выпускниктар оскуола кэнниттэн олохторун кэпсиир истиҥ-иһирэх ахтыылар, үгүс элбэх хаартыскалар бу кинигэни киэргэтэллэр. Биһиги үөрэнэр кэммитигэр учууталларбыт сөптөөх билиини биэрэн, олоххо бэлэмнээн, олох киэҥ аартыгар үктэннэрбиттэр эбит. Биһиги көлүөнэ үөрэхтэнэн үлэһит буолан кэлбиппитигэр учууталларбытыгар, оскуолабытыгар махтанабыт. Кылаас үөрэнээччилэрин истиҥ-иһирэх ахтыыларыттан түмэн таһаарбыт кинигэбит убаастабыллаах учууталларбытыгар, олохпутугар олук уурбут оскуолабытыгар махталбыт бэлиэтэ буолар. Барахсан, үтүөкэн үөрүүбүт бу дьолбут барыта эн буоллуҥ оскуола. Оскуолабытыгар, оскуола библиотекатыгар Любовь Геннадьевнаҕа икки кинигэбин туттарарбыт. Школьная библиотекаҕа эмиэ туттарабыт. Сусанна Николаевна, Ульяна Титовнаҕа музейга кинигэ бэлэхтиибит. Эһиги музейгытыгар маннык серия книг мунньулла турдун. Тэҥкэлэргэ уонна биһиги кылаастан элбэх оҕо баран Тэҥкэҕэ элбэх оҕо баран дояркалаабыта, үлэлээбитэ. Ол иһин бу биһи Тэҥкэ, мин бэйэм да Тэҥкэбин, диэн туттарарга көҥүллээх. Виктория Валерьевнаны ыҥырдым, тоҕо диэтэххинэ именно бу араас серия буолар буолла эбэһээт библиотекаҕа кинигэ баар буолуохтаах диэн ону бу Бордоҥ сельскэй библиотекатыгар кинигэ бэлэхтиибит Виктория Валерьевнаҕа туттарарбын көҥүллэттим. Биэһэн сыллаах кинигэбит тахсыбытынан барыгытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу биһи кинигэбитин таһаарарыгар сыралаах үлэтин уурбут биһи одноклассницабытыгар Альбина Дмитриевнаҕа уонна күтүөппүтүгэр Виталий Григорьевичка улаханнык махтанабыт уонна кинилэр семьяларыгар, оҕолоро Анушкабытыгар Спасибо. Улахан махтанан тураммыт бэйэбит бу эмэ бэлэхпитин туттарабыт. Саамай уста турабын. Кинигэ тахсыбытынан барыгытын эҕэрдэлиибин Амматтан. Онно Альбина Дмитриевна Һыралаах үлэтин түмүгэ аара бэркэлэр табыллан түмүктэннэ. Утуйбакка эрэй бөҕөнү көрбүтэ. Ата бу Альбина оҕобун ити кинигэ тахсар. Миэхэ дэйдьиттэр да мин сүрэҕэлдьээн уонна Хата таһаардыбыт биоһонорбутуйарбат да. Самое главное тахсыбыта үчүгэй. Кинигэ харыскалар элбэх баай үчүгэй баай. Үчүгэй баай харыскалар бааллар, ахтыылар бааллар. Аты улахан мүччүргэннээх ырыалар диэн туох кэлий бэрээдэктээх баайы кылаас этигит. Оннук айылаахтык даҕаны дьүүллэммиккитин даҕаны олох өйдөөбөппүн мин биир бэйэм. Аа, хайда эрэ активист эҥин баҕайы уонна оскуола Оскуолаҕа билиэбээһинэстэргитин эгин аарата олорор эҥин баҕайы этигит этигит Ону били Балантынова ылыанна туоҕа бэт быһыылаах, такайыыта бэт быһыылаах араас. Ол иһин ол иһин хайда эрэ тугу барытын иннигэр сылдьар дьэ били хөрүйүөздай игин баҕайы курдук этигит холобур мээнэ тэлибирээбэтигин оҕоһуу ол иһин били киһи үөрэтэ да киирдэҕинэ сыһыана оннук Уонна холобур сүрдээх баайтык олох өйдүү сатыы оҕолор Егоров Юраны мэлдьи саныыбын просто хааһан да эбэһээтэннэ харандаастаах олорор буолар. Билэн кэпсииргин булгуччу хуруна олорор буолар. Уонна на полном серьезе олох. Ол оннук оннук аһара дьоһуннаах буолар, онтон буоллаҕына Ото бу да уолаттар бу Коля буоллун, ол ити күлбүккүт күлбүккүт Руслан да буоллун. Бары оттон бу манна олорор уолаттар эмиэ дьоһуннаах баҕайы этигит холобур. Хата дьаһаамай туоххут хытыйы хоту өтөр дьигэҥҥит Болуодьа этэ. Били һин арыйдаҕын барыгас кэлигэс. Эмиэ оннук. Манна ит экономическай эҥин диэн үөрэҕи биһи оскуола, тыа оскуолата хайдах даҕаны кыайан киирбэт курдук туох этэ Дьокуускайга экономическай факультекка. Онон Альбина этэр буоллаҕа дылы Аннушкабын экономист гыныаҕым диир. Биһиги ээ дьэ ээ ото математика хайдах Дээбит ону себеп маамата математикатын туругун билэрэ буолан математик диэгин дээбиппин. Уонна Аннушкатын экономист гыммыта. Олох хара бастакыттан Аннушката киирэн. Аны Генчигин информатик эмиэ информатик диэн ытаһаллыы үөрэх буоллаҕа эмиэ. Онон хаалааччылартан биирдэстэрэ ол Генчик холобур. Эмиэ онно киирбитэ. Онон бу курдук чахайдаары били үрдүк ыаллара туруоран ити кини итийиини дэлбэҕэлэрэ эбит, ол иһин ити кинигэҕэ дьэ кини дьулуурунан, ол дэлби ыал хорук туруорунан били билигин бырайыак диэн ааттыыллар ба. Онтун олоххо киллэрэн миигиттэн даҕаны боруоста кытаанахтык ирдээбит ахтыыны. Ону били билэрим да Альбина Альбина дьирээтин эгэнин били уонна кини үлэһитин ыһыаналыйын болу ону убаастыйын уопсайын онно киһи хайдах Махтал. Онтон бу книга диэн итиидэ диэн ото били кылгастык ааттанар бу холобурун книга диэн. Бу хүрбэ киһи бүтэрбит холобурун дьылҕата туох баарата холобурун эһини били олоххут туох диэххэ эбит ата кэрдиистэрэ ити барыта ахтыы буолан бу Альбина Чахчы Дмитриевна ити ыралаах үлэтинэн эһиги туоххут барыта тиһиллэн уже памятка хааллаҕа дии. Эһи хас биирдии киһи холобурун ити үөрэнээччи бииргэ бу бүтэрбит дьоннор эһи итиннэ билигин. Холобурун ити оҕо һааскытыгар ытырга ахтан эҥин ааһаргытыгар уонна то главное ким хайдах киһи буолан бу чахчы улаатан ото кырдьан буолбута барыта ити кинигэҕэ тиһиллэн эһиэхэ уже туох хаалар буоллаа где-то улахан туох үйэлэргэ оҕолоргутугар ото ити серия буолан барара чахчыта бу туох курдук эбит ити ханаан көрдөххө бу биһиги уон сыл үөрэммит дьоннор бу кэлэммит ото кырдьарһаҕына туох да туга суох холобурун ол хайдах этэ ким этэй диэн били выпустары бэйэлэрин оҕолорун бу хайдах ыал буолбуттара ээ хайдах дьон буолбуттара үөрэхтээх үлэһит иҥин диэн ото барыта ити книгэҕэ уже кэпсэнэ сылдьар буоллаа дии. Онон ити серия барбыта барара диэн чахчы наадалаах эбит. Холобурун эһиги выпуск бу юбилейнай ото бииһэн сыл буолбут выпусктарга холобурун это пример оҥостон атын да выпусктар итинник туоҕа илдьэ ыланнара то холобура аһара да биэһэн сылларыгар тиэрдибэ холон хүббэ биэс ол биэһэн хуманна хардылаан истэхтэринэ эмиэ холобурун уже дьон туары диэххэ сөбүт ахтыыта да буолбакка да холобур бэйэлэрин ыккардыгар билиҥҥи ол төһө даҕаны ситим баар ол бис туоҕа буолбутун да иһин уже кумааҕы суруллубатата туохха суруллубут тугунан да суоруллубат диэннэрэ ото итинник уже туохха киирдэ иннэ диэн туран ото бу Альбина Дмитриевналаах оттон ити аҕалара Дмитрий Спиридонович отой 1934 сылга Төрдөнүс сыллаах. Төрдөнүс сыллаахха таххан ити 1960 сылга ити школабыт аҥар Уонна икки халҕабыт. Уонна итини директордаан олорбут уонна ити ол кинилэр туппут ити алтуон сыллаахха туппут оскуолалара отой хамнаабат таһаабыт уонна ичигэс баҕайы. Онтон дьэ баабыттар бу хаста баанна онту буоллаҕына дьэ иннэри түһэн ол дьиэбитин билигин капитальный ремонт диэн аны улаханнык туруорсубаппыт билигин били хаҥа школа хотя бы били комплекс курдук били школа сад диэн биһиэнэ. Онон бу тэҥкэ бу кэнники сылларга Хаҥаан эрэр дуу диэн ата киһи улахан хаҥарбат эрээри холобурун эдэр ыаллар иҥин ити куораттан көһөн кэлээһиннэрэ дьэ кэлэн ото үөһү ас туохтааннар иҥ кыра хардыылар баар буолан эрэллэр. Инньэ гынан ото билигин сылга алталыы, биэстии, сэттэлии чүөчэбит оҕолононнор билигин бу статистикаҕа киирэммит биир школабытын хабар туһунан боппуруос билигин хабылынна быһыылаах. Бастатан туран, махтанабын бу туоххатыгар, ыҥырбыккытыгар. Лена бэйэтэ уох, онто хомолтолоох иннинэ. Мин ол кылааска бииргэ үөрэммэтэх буолан туох да диэн кылаас олоҕуттан кэпсиир кыах суох. Арай эһиги Ленаны убастааҥҥыт мэлдьи ыһыахха игин туох эмит улуучай буоллар Куораттан кэллэхтэринэ көссө кэлэргит аһара үчүгэй этэ. Онно бэйэм даҕаны биир одноклассник курдук буолан Онон туох диэҕин усанан мин чахчы аһара дружнай баҕайы кылаастар эбит дии санаатым. Уонна Лена наар ахтааччы игин. Ол иһин орохторун соҕус билэбин. Орохторо медиа көрсүһэр дьоннорум. Кинигэ таххыбыта үчүгэй. Кинигэ таххытыгар мин Альбина уонна Виталийга чахчы үһүүрэн-көтөн оҕолорбут тустарыгар диэн кинигэ таһаарбыттарыгар Манна маҕаһыыҥҥа да барбата. Маҕаһыыны кытта маска хоҕуру иккэрдэр сылдьаҕын диэн биирдэ эппитим барта. Оны ханна сылдьар үһү диэн биистэ Онон чэ Альбина улахан махтал. Спасибо. Ахтыы көрдөөбүт муйбутум онтон эмиэ күрэ үһү диэбиттэрэ тугутуг этэр баалар диибит. Ону били оҕолор чэ маама хурбут эбиттин кырабаат хурбуттар диинэн оҕолор элбэхпат хурбуттар эбиттибэт да ахтыыларын. Мин оҕолорбун биһи булан сүүрбэ Үс сыл дьүрүйдэн олорбуппут. Бэрт үстээхпин, бинтиһэргэн эттэххинэ үһүс сыыппаралаахпын. Ол ааспыт үйэлэри аҥаардарын үс сыл ааһыыта ыам ыйын үһүс күнүгэр күн сирин үс аҕа үрдэ буоламмын ортото дьүрү көрбүппүн. Билигин буоллаҕына эмиэнэ 33 нүөмэригэр олоробун. Онтон паспорым 333, бааһынайым уогурун от биһоннүс. 105 сыл хааспар кэргэннээх олорбутум. 105 жыл дьүрүйдүн это 105 кэргэн таҕыстаҕым. 105 сыл дьүрүйдүн олорбутум. Билигин 105 быйылгы сылбын туора 105 кэргэн олордохпуна Ана, хан кэргэннэнэрим дии Онон махтаһар Барыта өстөөх. Өстөөх. Оны боланан 33 саастар төрөөбүт оҕом ким успешный. Онтон төрдүөн үстэр араха эбээ буолар буолун диэбитим хаамай кыр оҕобун төрөөбүтүм. Түбэйэм оҕоломмутум. Баран баран киирэллэр, үрдээх учууталлар үөрэппиттэр эбит диибинэ. Ленинградынан, Иркутскайынан, Новосибирскайынан бары үөрэнэллэр. Уонна биһиги да Дьокуускайга да куһаҕаннык үөрэммэтэхпит ээ. Физикаҕа эҥин консультация эҥин биэрэр этибит эҥин. Бииргэ олорор кыргыттарбытыгар. Улаҕана уһуругуна хурсаҕана айба бирин түппэнин. Дьүрүһүрүйэр, атаһым атаһым Руслан кэлэр диир, онтун докумуонун биэрэбин диир иҥин. Киһитэ бастатан туран Альбинаны Аллахым махтал. Спасибо. Өйдөөбүтүм диэн уон Бүтэһик нүөмэрдээх таҕыста да улаата килибит дии. Тастаҕа тоһу уоннур отурата көрөм. Аата нүөмэр ааһарайдыы хатааччым. Нүөмэрдээх. Очуокка виден болдум нүөмэр. Уонна дьэ оттон үөрэхпитин бүтэриппитин добуччураахпыт эбит диэн. Оттон уонна учууталларбар улахан махтал. Манна үскэ үөрэнэн иинтатта кэлин бары үөрэппит учууталларбар манна үөрэппиттэрин, тахсы үөрэппиттэрэ дьэ онон кэлэн үлэлээн иин кэргэннэнэн оҕолорбун үөрэтэлээн онон үлэһит ынахтыы сатыылдьабын. Күчүк уолум үөрэнэ сылдьар, үөрэнэрэ буолуо. Уонна оҕолорбун уолаттарбын оттомон да Володяны бүтэбин. Армияҕа сылдьан бирээнньикиэбиппит таһым нэһиилэ өйдүүр. Тоҕо өйдөөбөккүн диэн чахчыннык. Киирэн ытаан тахсар. Хоттораалым ытаан бүттү. Хараануу делбаҕа дуо. Володяны армиятыгын Володяны отон маякка бараммыт Володя эрдэ барбыта. Мантан дьэ мин ханна бардым диэтэ атыыттар кэллэр бардым диэтэ диэтэ бардым түөрт хас да хоно баран кэлин бардым мин Арати бүтүн ситаары ааһан истэххинэ бииттэр аай киһи турар. Улаабыра тутан турар. Туттара биллэр киһи. Айан таҥастаах, тута мин гражданскай таҥаһын айдым. Аарма киэнэ, ата дьикти баайа бүттүүнү хайдах Сэрдээҕэтэ биэрбэх аймананна Байанна таҥас Киһи элбэх бары тараҕайдар көйдөөхөтүм киһи онно турар эбит Володя да. Атыыттар. Сыбаабыралаах тиийдэ. Тугу да турааны Үчүгэй ото бастаан түһэдэ звезда олутарган кэлин звездалыгым буолла. Ыл буоллахына тамаран буола Оскуола сылдьан чахчы маннык диэн өйдөөхпүн үөрэнэн мөҕүллэн уруокка хаалан Валентина Валерьевна хонтуруоллаан туран кылааһын уһуйтаран ыраастык уһуйуҥ диэн дьэ хаҥа баран истэххинэ тиийэн кэлэр оттон киллэрэн уһуйуҥ диир өйдөтөрүүн ону уһуйбуккут дии Дьиэтэ чугас анан киирэр. Холтууралыыгым ба, я кэлиэнин элэс гынаатыгым. Манан кырдык курдук киирэн кэлэр. Саамбаҕын кэпсээри саамбаҕын. Саамбаҕын. Онтон туох диэн хаамбанна оскуола хэтэн дьарыктан барахыйбалар. Туорааны бырахтарытын лаа буолаар. Кидииннээхтиин оттон хаамай хантана чаалыыккын үлэһит буоллаҕа. Улахан Кэлиим хамандыыр биирэтти. Оны хата иккис командир Балантыын командирым Оскуола килиимнээхтиин хааннан бырахсарбыт матыбай боконигин баар. Матыбай командатар Володя баар. Матыбай таппыт киһитэ балыһанна көдүүрэ. Быраар киһитэ. Оттон ол үөрэнэ барбытым армия кэнниттэн Юрий көрсүбүтэ ол чугас классныйым бар. Мантан Һааскалыын барбыппыт армияттан кэлэн баран Траханилы. Иркутскайынан түспүт онтон Траханилы. Эттээх онно Юрий көрсүтүлээбитэ. Онтон Һааскам туттарбатаҕа. Иккиһин кэлэн туттарса сатаабыта, онтон нууччатыгар бырабааллаабыта, уһун медиатээччитэ холуочуйдаана дьэ. Нууччатыгар бырабааллааммын бааһынай кыыһын ыллым. Валентина Андреевна, оттон иһин аара правалаах киин оттоһоҕус үөрүм улахан байылбан нууччатын үөрэппиттэрэ Ааска минньэ диэн бүтэһигэр быһаарбыт нууччатын кыайбаккабын үөрэххэ киирбэтим диэн олуһун бааһынай кэргэннэммин диэтэ. Оны балекка киирбитэ батта. Онтон атын ньууча кыыстаах диэтэ буолла. Новосибирскайга баран киирии диэн кытаанах этэ. Казахстантан иһэн барайдыбытым ханна практика бараан. Практика. Манна кэлэн ханна үөрэххэ барабын диир сылдьар этим. Новосибирскайга барыахха диэбитим оттон. Бастаан оттон Новосибирскайга баран кэллэҕим. Бастаан дьулуйдаахтым ата. Дьулуй буолуо дьэ испит Ола бараммаммыт үөн балбыкка сылат Онно били Мара эттэхтэрэ төхтүрүс правалаахпыт иһин онон учехозка киирэн үлэлээн уонна подготовкаланабыт уонна үскэдэ туттарбыкка тиийэн киирэҕит дьүүлүйдэ көмөнү бата Владимир ээ диэбит Юрий онно хаалларама кэлэмэ күһүн бардаан Онтон эһиги носискайаҕын Уһаахтан Бордон школатын проходной үрдээтэ. Үчүгэй тоотой уонна биология, химия. Манна кэлбэккэ үлэлээбитим, ол курдук үлэлээн Вареккалыын үөрэммиппит Бииктэрдиин, Юрийдуун. Үлэлээбит, үлэлээбит хаалбыт. Варекка худуоһунньук этэ Степан. Бииктэр буоллаҕына педагог Механик буота. Э, механик, инженер педагог диэн. Педагогтар бааллар. Инженер педагог. Педагог диэн бааллар биһиэхэ. Икки группалаатар. Вот тутуу үлэһиттэр буолар. Онно киирэн албакка диэ кэлинэммиттаах механик диэн. Оттон тутуу директор буолла этэ диэ. Ата биигэ үөрэммит улааттар бары директордэр тутун Боксер буолтун. Боксер. Чурапчы тоҕустан турдаах, онно тохсуһугар олоробун диир этэ. Аны бэрт диир, чэпчүгэй буолла дии. Барыһаптаахтын тумууһап тумууһа бүтэртим, строительнай үөрбүттэр. Өрдөххүнэ бэйдьэттэн хаан даһаҥарыа уох киһи Хаҥарбата этэ да. Хаҥарбата этэ да. Улаханнык туохха да туохтаабат көрдөххүнэ баарым баар Борисов хайдата? Борисов иһин туох хаҥарын иҥэрэн эрэ кэтиэн дьэ хаҥарар онно Болно хаалмын. Элбэхтик хаҥарар ба. Кэлин үчүгэй диэн вот. Ветеринар буоттан механик буотта. Үчүгэй. Хонтаарга Борисовы кытта Руслан көрсүлэр. Жүгөр диэн Русланы ыҥырбыта дии. Эргичискэ да түстэ дорооболостулар эҥин табаарыстыылара биллэр эбит. Жүгөр диир. Отулуккаатынан ыҥыраахат. Онон дьэ чахчырааттык биоаныл диэн кырдьааһын барда. Биһиги тахсан турдубут. Онтон бу туалеппытын көрдүк. Бу туалет ырааппыт эбит. Кимиэхэ Коколовка тиийбитим онно ыраатта ити манна үлэлииртэн онно киһи маннык киһи оҕонньор чэйдапта гынан онтон мин кэллим онтон киим таххан хана ити ханна ханна барааттык ити манна барааттык а манна маннык ки дитин хассын барыһап кэлиэхтээх онно бэлэмнээн турабын диэн быһаарам игин барыһап кабелемнээбит Туалетым диир онно. Ээ, чэ буоллун да диэн. Иинэн да Киим такка турар буокалахты тоҕонно иккиринде бар Таҥара буоллаайда. Дьаһаллыы киһи. Аллыы киһи. Уонна отон ол тустайын этибитим хас сыл 5 сыл 5 сыл 4 сыл курдук уонна кыра буолла Кыргыз буолбатын. Хаттаар оннук курдук этим онтон Күрэхтэһэн куорат бөҕөтүн кэрийбитэ. Туох Майы улахан рейтиннээх спортсмен ити бар. Туох успуортунан дьиҥнэн дьарыгырар буоллаххына оттон доруобуйаҕын иһин бартын көрүнэн дьарыгырыллахта. Менээк дьарыгырарыҥ буоттут элбэх. Олох. Биһигинэн так эчийэллэригэр сылдьыккыта спортивный диспансер бараҕын. Тиискиттэн хаалаан бартын көрдөрөҕүн, эмтэтэҕин, оччо биирдэ күрэхтэһэҕин. Отолоҕу шөйдүк харайаллар эбит. Ол кытаанахта харайаллар. Оттон манна туох кэлээхтий? Оттон менээк силлэмаалыттар. Куоракка Якутскайга Коля онно киргэ сылдьыбыта буолла дэлэ Дьэ той. Отой күрэхтэһэр тахна дьиҥнэ үөр туох хаччиллэр буоллахына онно биһиэхэ туохтар спортсмен дииллэр оттон спортсмен мен күрэхтэһэн тахаан ону тренериҥ зачёккаан тутамман илдьэ бараҥалыттар Хассыардаҕыстан үлэлиигин такие хайдах сорох киһи мин ыйааһын тута сылдьан улаҕа аһаабакка улахан ньиэрбэ киһи үөрүү көтүү баҕайын буоллаат уору үлэһит киһи кутук Онтон ол онон ньэгэнэммин ол үөрэнэммиттэн манна кэлэн уох бураан Билигин һэрээккэ Мин Володя уруккаттан маастар диирим, ол да маастар буолар. Аа, маастар диигин. Доруобуйатын кытаатын тутуҥ диэн доруобуйа буолла. Самый бастакы маастар мине. Такой да игната. Барытынан, тылынан. Уну битээлике табаарыспар мактабы тиэртэбит. Битээлий табаарыым. Биригэдьиир. Биригэдьиир. Альбиналыын холбоһо илик. Онно холустуой онно хадан кыргыттара илдьэ бараһаттаан. Оттон күтүө болаҥа. Кэпсиэбин дэбит аҕай урут тиир бу Руслаҥа эптэҕэ ити арадамырдаах дьиэ таһыгар тиир турбута диэбэт да онно таахталар этибипиги тиийдим хабы хараҥаһа Ара киирбиппит итиннэ Кривошапкинна Наташа баара били уордаахаттар тохтара кыыстара ону кытта киирэн таансылыыбыт. Ара хараҥа киирдибит кире таансы бөҕөтө буола турар да. Ара таансылаама таҕыстыбыт Наташалыын таххайыппытар Руслан да манна билээмэ мана мамма маны шарпиктаах хап-хара онно оһун баҕайы да. Уонна кэллэ да миигин сиэтти да. Виталийга уонна кинилэр оҕолоругар махтанабыт. Наһаа үчүгэй күнүгэр оҕолорбутугар сиэннэрбитигэр анаан таһаарбыт өйдөбүнньүк буолан диэн таһаарбыт кинигэ буоллаҕа. 1973 сыллаахха Тэҥкэҕэ үлэлиир аттахпытына били Кабадьи олорор. Онно эдьигээттэр түөрт кыыс кэлбиккитин, икки Маша, Настя, уонна төрдүс ким этэ? Варя. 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 Варя болбо. Варя кэлин кэлбит. Маска диэн эмиэ баар этэ. Үс Машалар. Үс Маша. Биирин Настя буолбут. Эдьигээттэн ороон ол биһэ бордоҕу булан кэлэҕин? О, комсомольский Школа Манна судьбаларым ыллахтара ди Варя кимиэхэ тахсар? Эдьигээҥ ол бордоҥо чуолкай барды. Аха, мантан тиийэн хомуйаллар этэ. Ото Варя Бористын холбоһор, Маша булара да мирден холбостоҕо. Эдьигээн Эдьигээн көлүөхтартан. Дьоллоох буолуҥ оҕотуктар Дьоллоох буолуҥ оҕотуктар Өөдэ Туран махтанабыт. Саалахпыт иннинэ бастаан били былыр өтөрүттэрбит этэллэрин курдук ынах маҥыраһар киһи кэпсэтэр билсэр диэбит курдук бастаан билсийэххэйиҥ. Бастаан саҕалыахпын баҕарабын. Биһиги 1972 сыллаахха Бордоҥ орто оскуолатын Сунтаар улууһугар 20 буолан бүтэрбиппит. Ол кылааспытыгар биһиэхэ өр сылга старостаннан үлэлээбит старостабыт Галина Галина Егоровна Герой Ийэ Бүгүн Бордоҥтон тиийэн кэлэн баран олоҕун аргаһа Колялыын кэлбиттэриттэн олус үөрдүбүт уонна бастакы тылы мин биэриэхпин баҕарабын. Кылааспыт старостатыгар бэйэтин билиһиннэрэригэр онтон постепенно маннык бостуоктан хаалаатахпыт онно маннык бара туруохпут диэн. Сөбүлээҕин? Дьэ, тылы биэрэбит Галя Галина Егоровна. Билсиһии курдук түргэн оҕустук дии. Мин бу сюрприз курдук бүгүн бөлүүн айаннаан кэллибит Таатта. Ынара Бортоҥҥо эмиэ оскуола музейыгар бу кинигэбитин ынара бары олордуун бары туохтаахпыт презентация ыыппыппыт. Онно учууталларбытыттан хомуйан биир эрэ учууталбыт баар этэ, Валентина Андреевна. Уоннааҕы бары билигин туохтар Манна куоракка Альбина отчуттуохтаахпын, ону барытын устаан диэбит. Манна элбэх хаҥаны айдаанын кыайан өр тулуйан олорбоппун диэн били ыарытыйар буолан кэлбэтэҕэ. Билсиһиэ этэ кини кэпсии турар. Попова Валентина Васильевна классный руководитель. Бары бары эйэлээх баҕайы кылаас Сүүнэрбэт кини туос этэр. Бары араанай күрэхтэргэ бары эмминнэспэккэ ким туохха кыттарынан барытынан кыттар этибит. Ким хайыһарынан, дуобатынан бары оннук дьарыктардаах этибит. Билсиһиннэрэҕин бэйэҕин. Билсиһиннэрэҕит кыратык старостабыт мин Галябын уонна билигин хас оҕолооххутун кылгастык. Биһиги хеттони сыллаахха оскуола бүтэрэн баран школа вуз школа производства вуз диэн девиһинэн салайтараммыт фермаҕа үлэлии тахсыбыппыт. Онно биир кылаастан Альбина, Галя, мин буолан үһүөн тутуспутунан ньээбиктэргэ комсомольскай фермаҕа тахсыбыппыт. Онтон күһүнүгэр уолаттар эбии кэлбиттэрэ. Коля эбии кэлбиттэрэ күһүн. Онно дьиэ кэргэн 14 оҕолоохпут уопсайа бары ыаллар, бары үлэһиттэр, бары дьиэлээхтэр. Сиэн элбэх, хос сиэн да элбээтэ. Кинигэни көрдүү. Билиибэ үһүөбүтүн аспытын көрөн олоробут, ынахтаахпыт, сылгылаахпыт, ол туһунан дьарыктанан олоробут. Мин уруккута Семенова билиҥҥити Иванова Евгения Ефремовнабын. Устье бөһүөлэгэр олоробун Сунтаарга уонна Устье оскуолатыгар төрдүттэн тахса это вообще холбоон төрдүттэн тахса учительский стажтаахпыт. Кэргэним Иванов Марс Спиридонович строитель, инженер. Икки уоллаахпыт уонна икки иһиэннээхпит. Кратко ясно. Таня тур. Биир одноклассникпыт Таня. Таня Максимова диэн девичья билигин Львова Татьяна Егоровна Хатантан төрүттээх, Бордоҥҥо биһигини кытта оскуоланы бүтэрсибитэ. Икки оҕолоох, уоллаах кыыс. Уола күүстээх экономист, Сбербанк үлэлиирди. Краснодар куоракка баран үлэлиэччэ. Биэрий. Буоллаҕына Биэр. МВД-га үлэлиир. Бэйэтэ этэр буо. Биэрбэккэ. Эт эт биэр биэр. Этэр этэр хайдыч. Эн хаҥарбат тиин өр баһаҥар эбилиин. Федеральнай статистика үлэлиһинэн баран эмиэ билиэтинэн баран министерствоҕа МВД-га үлэлиир. Уолум балаата банна баннарга үлэлиһилибит онтон бэйэтэ кэпсэтиһэр гынан соторутааҕыта туохха Краснодарга көспүттэрэ. Дойду Баран олохсуйан эрэллэр онно кыра хос оҕото биэрбиттэр. Уонна манна дьыаланнатыылаах это күһүн дьыалыахтаахтар кыаран булан. Уонна билигин иккиэн үлэлээбэппит. Оҕонньорум эдэриттэн тутууга үлэлээбит. Ээ сиэннэрим түөртэр, уолум икки кыыстаах, кыыһым икки уоллаах. Николаевналар Ольга. Бастаан кыратык тохтунду. Ахтыылара буолла кэнники ыытарбыт буолуо дии. Били пока билсиэбит ким манна кэлэн олорорун диэбит курдук. Онтон ахтыыларбытын кэнники салгыыларын Просто мен Русланмын, Бадмыйдалаахпын, Баттасеннаахпын. Ахтыылара буолла эмиэ бу кэнниттэн. Билин кинигэбитин түҥэтэн бараммыт онтон кэпсэтиэхпит. Те оннук буолар ордук ти. Ото билин бастаан ким ким кэлбитин билсиэхпитин наада маннык ким кэлэн Онтар Отон аҕыс кылаастаах буолан тохсуска, онуска оттон кэлэн үөрэммитэ. Ол оттон кэлэн үөрэммитэ үчүгэй коллективка түбэһэн идэлээх үлэһит киһи буолбут диэн кэлэн олоробун. Бэйэм идэбинэн бырааспын. Новосибирскайга бүтэрбитим. Билигин икки оҕом, үс оҕолоохпун. Кыыһым экономист, уолум строитель. Биир уолум буоллаҕына алтыс курс институт. Иккиһиннээхпин. Онтон Викторга Үтүө күннэр. Бары манна мустан олорор болҕомтону истэ буруйдаах Бордоҥ оскуолатын оскуолатын кытайбаттаах дьоннорго барыгытыгар эҕэрдэ. Уонна саас кэлэн саас кэлбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибит. Сааскы бырааһынньыктарынан. Ону бэйэм кылгастык билиннэрдэххэ, мин төрүт Бордоҥ киһитэбин. Мин буоллаҕына 1996 күнүгэр Марба дэриэбинэтигэр Маайа уонна Сэмэн Дьөгүөрэптэр диэн ыалга сэттэ оҕолоох ыалга бэйэ оҕону төрөөтүм. Уонна Марбаҕа оскуолаҕа киирбитим. Уонна Бордоҥҥо Хантаҥа бөөлүгэр аны оскуолаҕа онус кылааһы бүтэрбитим. Бииргэ үөрэммит оҕолорум манна бааллар, олороллор. Онно бэйэбин билигин а? Оту кэлин билиннэрим. Оттон профессия туохха биһиги биир кылаастан үс буолан Новосибирскай куоракка үөрэммиппит. Түөрт буолар, диктор. Настя биир кылаастан түөрт буолар. Биир табаасыт буолара, Валерий. Онно үөрэммитим бэйэтэ кэпсиэҕэ, онтон биһиги буолар үс буолан биир кылаастан биир институкка үөрэммиппит. Руслан уонна Юрий диэн. Уонна үгэн бүтэрбиппит. Бүтэрэн баран мин Саха үйэ кэлбитим манна Ол кэлбиттэрбинэ распределение туохха үөһэ билибиттэрэ. Билсиһии буолбатах, эмиһин бииринник тохтотор кыаххын. Онно онно баран олохсуйан кэргэннэнэн, бу кэргэним Александровна буолан бииргэ олорбуппут хас буолла. Икки оҕолоохпут, икки сиэннээхпит. Онно тугу кэпсиигин? Валера Уонна табаарыстары Валерийга Бастатан туран, бу биһиги дьоро көммүтүнэн Кинигэбитин убийон сыл буолла оскуоланы бүтэрбиппит. Убийон сылынан бу анаан бары сылааһынан ахтыы суруйан бу кинигэ таһаатарбыт аҕай үчүгэй. Кыргыттар Альбина Дмитриевналаах дьиэ Бэйэм билэтэр буолабын Валерий Никифорович диэммин. Степанов Бордоҥҥо бэһис кылаастан онуска диэри үөрэммитим бу оҕолору кытта Уланья Тэҥкэҕэ үөрэммитим бэйэм Тэҥкэбин Чебатов оонньоон көрүллээн үөрэнэн мөҕүллэн арыт уруокпутун билбэккэ эрэйдэрэ хайаан уон кылааһы бүтэрбиппит. Учууталбыт Валентина Васильевна такайар, такайбыта билигин туһалыы сылдьар быһыылаах, бары түмсүүлээхтэр бары түмсүүлээхпит. Түмсүүтэ буолбут дииргэ суох. Электроники бүтэрэн баран тэҥкэҕэ үлэлээбитим. Трактористаан, хотоҥҥо фермаҕа, онтон 44 сыллаахха армияҕа барбытым. Онтон сыллаахха кэлэн баран үөрэххэ, эһиилгэ үөрэххэ туттарсаммыт Виктор Емельяновичтыын, Юрий Степановичтыын, Руслан Степановичтыын бииргэ үөрэммиппит. Биир куоракка мунна эдэр саас эмиэ үчүгэй бииргэ көрсөн хайаан курскобутаан аһан оскуолаҕа үөрэммит сылларбытаан аһан үөрэхпин бүтэрэн баран учуутал үөрэҕин бүтэрэн баран дудашкаҕа ананан баран бу бүтэһэр куоракка кэлиэхпэр диэри пенсия тахсыахпар дылы оскуолаҕа үлэлээтим. Араас оскуолалары кэрийэ Онтон ытыйча уоннулаахха пенсия тахсыахпыттан кыайан үлэлээбэтим. Диэннэрбин көрөн кыайан киһи ийэм булбат эбит. Иннигэр элбэх билигин пенсионер оҕонньор буолан олорбутум уже уонтан тахсаҕым буолла. Куоракка олоробут. Куоракка үөрэнним диye хаһан. Куорат олохто эһэйбэт дойдурута. Дьонум баар буоланнар өтө тэһийэрэ. Кэргэним Ирина Григорьевна диэн билигин да үлэлиир диэн Бүлүүсээттэн төрүттээх. Үс оҕоломмуппут, уонтан тахха иэннээхпит. Улахан иэн тоҕус кылааска үөрэнэр кыра буоллаҕына икки ыйдаах. Тэтиллибит курдук быйыл быйыл юбилейгитэбит. Онон эмиэ быйыл дьиэ кэргэнин ааттарыттан Николаевниттан Дьулура кэргэнин, оҕолорун ааттарыттан итиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһиги биһиги аҕабыт хомуйуох иһин 1999 сыллаахха ахсынньы алтынньы алтынньы уон аҕыс күнүгэр төрдүн түөрт ааһыгар күн сириттэн барбыта. Кини кини кэнниттэн хаалларбыт биһиги түөрт уол үс кыыс оҕолордоох. Ийэбит буоллаҕына Егорова Зинаида Петровна Бордоҥҥо пенсия тахсан олорор. Бу былырыыҥҥы былырыыҥҥы сыллааҥҥы дылы нэһилиэк администрациятыгар исписэлииһинэн, военкомат исписэлииһинэн үлэлээн, оттон былырыыҥҥыттан били үөһүтүн, тыа хаһаайыстыбатын бэйэтин тугун көрөн Бордоҥҥо олорор. Биһиги Көтөрөөбүттэр эттэбит, этиппитин курдук улахан убайым Ыстапаан диэн туэт тыллаахха төрөөбүтэ, билигин Сунтаарга олорор, кэргэннээх түөрт оҕолоох, бэйэтэ тутуунан дьарыгырар. Иккис оҕо кыыс Егорова Саргылана Юрьевна куоракка олорор, түөрт оҕолоох, Марха бөһүөлэгэр кэргэнин кэргэнин кытары олороллор. Уола буоллаҕына устудьуон, кыы уонна үс кыра оҕолордоох. Үһүс оҕобут буоллаҕына Һааска диэн, Унтаарга бэйэтигэр олорор. Алроса-ҕа Накыын туохха площадкатыгар буппаранан улахан массыыналар үлэлиир. Төрдүс оҕо Маша диэн бу Дьокуускай куоракка олорор, эмиэ үс оҕолоох, кэргэнин кытары бу олорбуттара уонтан тахса сыл буолла. Бэһис оҕо буолла мин буолабын, мин Дьөгүөрдэммин. Аҕам туйаҕын хатарармын бу инженер-механик идэтин 2003 сылтан бэттэх ылан үлэлии сылдьабын. Тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлиибин. Уонна бэйэм үс оҕолоохпун, кэргэннээхпин Дьокуускай куоракка олоробун. Уонна бэйэм анныбыттан бу 9 сыл буолан баран, 1994 сыллаахха бу балтым, мин кэннибиттэн балтым алтыс кыыс оҕо Ардаана төрүүр. Кэргэннээх, кэргэним эмиэ Алросаҕа үлэлиир. Икки оҕолоох, Дьокуускай куоракка көһөн кэлбиттэр былырыын. Онон бу пока билигин декретнэй олорор, бордоҥ нэһилиэгин администрациятыгар исписэлииһинэн үлэлиир. Онон былырыын көһөн кэлбиттэрэ. Саамай кырабыт муннубут бүөтэ Дьууруйабыс аҕатын аатын ылбыт уолбут былырыын алтыс курс студенынан бүтэрбитэ. Байытар комбинат комбинатыгар Алросаҕа этэҥҥэ специалист быһыытынан үлэлии хамсыы сылдьар. Ити курдук биһиги бу Аҕабыт буох буолбутугар мен холобур 13 саастаах этим, балтым 5 саастаах этэ, кыра бырааппыт 2 саастаах этэ. Онон да бу улахан оҕолор ордук үчүгэйдик өйдүүллэр, кини бу калта сылдьыспыт бааллар. Биигиттэн бу бүгүн эһиэккэ кэлэммит аҕабыт туһунан кэпсииргэ тиийэн оскуолаҕа үөрэммит, бу студеннаабыт одноклассниктары даже бааллары билбэтэ эбиппин. Руслан Степановы билэбин. Биир үөрэммиттэр онон билбэтэ. Онон бу бүгүн манна ыҥырбыккытыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Бүгүн күҥҥүт этэҥҥэ үчүгэйдик аастын диэн. Саамай үөрбүтүм бу кинигэҕэ Лиза, Лиза бу күннээҕи сир олоҕуттан барыан иннинэ ахтыытын биэрбитэ, ол ахтыыта киирбитэ наһаа үчүгэй, наһаа истиҥ. Спиридонова Тарабукина Елизавета Прокопьевна Бу түөрт оҕоттон икки оҕото кэлэн турабыт. Мин улахан кыыһа Лена. Оҕо искусство оскуолатыгар педагогунан үлэлиибин. Иккис кыыс Татьяна билигин начальный класс учуутала, эрээри билигин по уходу олорор. Үһүс оҕо буоллаҕына единственный сын Николай Алмазованы үлэлиир уонна бу муннук бүөтэ турар водоканалга химигынан үлэлиир. Биһиги ийэбит бииргэ үөрэммит доҕотторум наһаа үчүгдүк саныыр этэ. Ол Галинаны наар премьер оҥостор этэ биһиэхэҕэ. Элбэх оҕолоох, эһиги бу холобура атах таҥастарын хайыыр этэ. Кинилэр элбэхтэр, атахтарын таҥаһа наар постоянно саһыллаах турар. Эһиэнэ олору көрүн, ыһыллан саһылык диэн. Наар премьер оҥостор этэ. Холобура оттон маннык Ылан көрдөххө, аҕам одноклассниктарын олох билбэппин. Ийэм одноклассниктарын Люцияны, Галинаны игин иһин билэбин. Ол аата наар, наар постоянно кэпсиир, эһи тускутунан үчүгэйи наар ахтар, саныыр этэ. Ийэбит суох буолбута 2 сыл буолла, это 2 сыл буолан эрэр, иккитин чөһүппэ уоллаахха буортулай барбыта. Аҕабыт билигин пенсияҕа олорор, ата эмиэ алмаасырбаан үлэлээбитэ. Түөрт сиэннээх Елизавета Прокопьевна. Улахан сиэн алтыс кылааска үөрэнэр, иккис сиэн бу турар Витя Иванов. Иккис сиэн кыыстаахпыт Харчаана диэн уолбут кыыһа. Бу үһүс сиэн, уонна төрдүс сиэн кыракый икки аҥаардаах. Ким оҕотой буоҕа? Уоллааны иккис кыыс Татьяна улахан уола. Ийэбит Елизавета Прокопьевна истинник саныыр классниктарын бу оскуоланы бүтэрбит биэн сыллаах үбүлүөйгүтүнэн уонна ахтыы кинигэҕит тахсыбытынан итиити истинник эҕэрдэлээн туран кыракый музыкальнай номербун Оо, алама баайыыта. Биир гына баайан Дьонно чахчы этэргэ туоруохтака да уоҕуттан бу хааман кэлбиппит. Кэлэ сылдьар бу дьоллоох дьоммут биһиги. Оннук Тэҥҥэ бу сылдьарбыт. Итинник отоһу бу көрүҥмүтүнэн нэһириибитинэн сотору да тайахха тэптэрбэтэ эбит диэн барабакка Аталыы кыргыттары да көрөн киһи үөрэр, маладьыастаргыт. Итинник доруобай этэҥҥэ доруобуйаны көрүнэн олоруохха инньэ. Киһи билигин ити элбэхтик балыыһаны кэрийэммин эҥин ити эрдэ көрдөрбүт киһи улаханнык оҕустарбат эбит дьиҥинэ. Оны ити ол эппэрэһэйэҕин тиийиэххэ дылы сылдьыа суохха наада эбит. Мин туом эрдэттэн биллэр дьиҥинэн ону эдэр сааска тэптэрэн сылдьаалара. Уһатаҥа. Мен дьиссиинэ күүстээх буолуо холобура мин бу хаама сылдьабыт. Ити дьиҥинэн атаҕым мадьайан эҥиннээн торуоскаларынан быстарык буола сылдьыбыта. Оны сиккэһэн тымытын уҥуохпун эбэн биэрдилэр. Олеһин уһаабыт курдук гына. Кырдьаҕас бары суулааттым. Метр тоник буолааппын халыннардылар инньэ. Ханнык метр хеттон таххыбатаам. Кэмнээбиттэн да хайаабыттан атахпын. Инньэнэн Толунньаҕын уларытаарылар уһун олордаас. Аныгы мэдиссиинэҕэ киһи махтанар эрэ. Билигин Биһиги бу элбэх бу кугас дьонно мэлдьи билсэбит, көрүөххэ үчүгэй, ханна көрүстүбүт даҕаны ити киһи астынар, бары биһиэхэ айдаара иһин табаарыстыы курдукпут ээ, бары урут хойут оҕуста үөрэннэр бүтэҥин бары айдаары билсэн, бары көрүстүбүт да үөрэ-көтө көрсөн Үчүгэй итиннэ кырдьарбыт, кырдьар һааска ханныахха онон ити киһи үөрэ-көтө кэпсэтэ сылдьара үчүгэй буоллаҕа. Уонна да ити оҕолорбут эҥин онно-манна улаатан үлэлээн-хамсаан сылдьаллар үчүгэй. Мин оҕолору бары ити бараары сылдьабын. Олох мэйлэриттэн устусуатаабыт сылайары билбэккэ мэлдьимигин арылы Буолла. Бастакыттанааҕар эпиэккэгени оҕо уруу диэ оҕо уруу ыраатта диэ тутуохте Оҕо сааспыт ааста, оҕо уруу ыраатта. 30 сылбыт буолла, омурхаммыт ортолоото. Дмитриев. Наһаа чэйдик. Петр Дмитриев. Хабрлевич. Онтон була Лиза уруйахтаабыт. Лиза. Ойор тэбэр оҕо сааһым 30 сыла орулуу туоларынан барыгытыгар барҕа махтал буоллун. Биэс питтон. Батта. Лиза уруйбута. Батта киһи. Даша киһи итэҕэйбэт. Уже до диһаныгын. Маса. Бүөтүр иһитин аалый. Түмсүүлээх баҕайыгыт мэлдьитинник үөрэ-көтө хардарыта бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөсүһэр сылдьыҥ уонна туох диэхпиний бары анаабыккыт хатана турдун, туппуккут тупса турдун, барыта этэҥҥэ буоллун. Ай, спасибо. Сир устун саас маҥнай хааман иһэр кэрэтин сэрэммитии аргуйай сикэрэ ийэбин. Күлэн оонньоон айдарсан, сэмэлэни хайҕаан, күүстээх дьаныар.